Vinaka, da veivakabulataki raraba tale tiko. Dua na mataka vou, tekitekivu tale ni dua na yabaki vei kemuni dau nanamaki tiko mai. Ni dau veisemati tiko na kena dau veidovitaki tiko na vosa ni Kalou. Sa da veikidavaki raraba tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni na lewe i Viti, ni dau nanamaki tiko mai, vakakina vei kemuni na luve i Viti mai na taudaku e Viti, tu beka vakacakacaka, vakaqito, kei na veitavi tale eso e qaravi tiko kina na bula ni matavuvale mai na taudaku e Viti, ka yacovi keda tiko yani veisemati tiko ni biau livaliva. Rawa ni da sota tiko ena mataka edaidai, ni vakarau tiko me da veidovitaka na vosa ni Kalou. Tomani tiko ga kina mai na cava ni dua na yabaki, vakuri tiko na yabaki da lako tiko kina oqo, veisau wale tiko beka na yabaki, veisau, e sega ni veisau na veika sa yaco tiko. Na iVola Tabu e tukuna tiko ni na sega ni tautauvata rawa tale na gauna me yacova ni lesu mai na Luve ni tamata. Kena ibalebale vei keda sa vakayadra tiko na yaloda, vakayadra tiko na noda bula kevaka eda nanuma tiko keda me da namaka na veigauna vinaka sa tu mai liu. Keirau sa via vakadeitaka nikua, ena sega ni cala vakadua na iVola Tabu. Na iVola Tabu sa tukuna tiko ga, ena sega ni tautauvata tale na gauna me yacova ni lesu mai na Luve ni tamata. Sa kena ibalebale vei keda, kevaka da lomaqa tiko dua na gauna, se da talaidredre tiko dua na gauna, se da vakanananu tiko beka, da vakanananu beka ni da nanuma tiko keda na veika da na rawata me na kauti keda ki na bula tawamudu, veisautaki na noda rai. Veisautaki na noda nanuma, da lako ena vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou ena vakararamataki keda, ena tukuna vei keda na ka dina me baleta na gauna sa roro tiko mai, eda sega ni kila na tiki ni siga se aua ena lesu mai kina na Luve ni tamata. Koya eda sa vakayadra tiko kina, sa dau nuinuitavi tiko. Vei keda na sarasara tiko mai, vakarorogo tiko mai, sa nuinuitavi na vakananuma tiko vei keda. Ia na tu ga, rua ga na iwasewase. Dua ena ciqoma, talairawarawa, curu sara ki na loma ni bai. So na tu i tuba, era vakalelewa tu, era na sega vakadua ni via curu me vaka na ka tukuni tiko na ivola ni Iperiu wase 4, so era fall short. Baleta ni ra sega ni via, era kauta vata mai na nodra vakabauta, me vakabauti ga e dua, ni dua ga na katuba, na Gone Turaga o Jisu Karisito. So na vakalelewa, so na talaidredre, ia na ilakolako ena sega ni tao. Na lesu mai na Turaga, na tiki ni siga kei na aua, ena yaco ga. Koya vei keda sa dau vakananumi tiko, dua tale na mataka vou, yabaki 2022, kena isevu vei keda na mataka edaidai ni dua na lesoni da taura tiko. Kerei Brother Fred me vakabula mada ga vei keda. Naka, keirau vakabula tale tiko, veikidavaki tiko ena mataka nikua, ena yaca ni Turaga o Jisu. Vei keda kece sara dau nanamaki tiko mai, dau vakamuria tiko mai na noda veidovitaka na vosa ni Turaga. Mai cava tiko na yabaki sa oti, vaka e vakamacalataka tiko Brother Lai, tomani tiko na macawa oqo. Eda na veiwasei tale tiko na vosa ni Turaga, me vaka na ka eda vakayacora tiko mai na dua na gauna balavu, ena sega ni cava ena dua na gauna, ena kena icavacava ga ni sa rairai mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Keirau vakayacora tiko dua na cakacaka e veikacivi kina na Turaga. Keirau kacivi keda tiko, o keda kece sara da talairawarawa na vosa ni Kalou me da lesu tale vua na Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. E vuqa na veika eda vakayacora, se duidui na draki ni bula eda bulataka ni mai cava tiko na yabaki sa oti. Tu na kena ivakavuvuli beka da tekivu kina na dua na yabaki oqo, me vaka ra veivakavulici ira na veisoqosoqo lotu, vakavoui tale beka na bula. Cava na yabaki, dukadukali tale beka, tekivu tale na yabaki, vakavoui tale. Ia na Turaga e sega ni veisau na nona loloma, e wanonovi vei keda tu ena veisiga taucoko. Vola Tabu e tukuna tiko, dua na Turaga da qarava tiko e sega vua na yaloyalo ni veivukiyaki. O keda ga na tamata e veivukiyaki na ivakarau ni noda bula, na ivakarau ni noda vosavosa, na ivakarau ni noda qarava na Turaga. So na gauna sa yaco kina vakatagedegede, da vakadonui keda na mata ni Turaga, da tukuna ni donu tiko na ka eda cakava. Kei na kena veivosavosa kamikamica, da justify-taki keda mai na vosa ni Kalou. Ya na ka vakadomobula, na ka rerevaki duadua, me da nanuma tiko vakai keda ni da donu, ia e dukadukali tu na noda bula ena mata ni Turaga ko e buli keda. Ya na vuna na mataka ni siga nikua sa neirau itavi me keirau veiwaseitaka tiko yani na vosa ni Turaga vei keda kece. Da vakamacalataka tiko Brother Lai, sa rua tiko ga na wasewase, e so ena ciqoma, e so ena sega ni ciqoma. Keirau sa wasea tiko mai na duidui, keirau tu kacivaka tiko vei keda kece sara vakarorogo tiko mai, keirau tukuna tiko na itukutuku ni matanitu. Ena sega ni lutu sobu na kena ivakatagedegede, baleta na cava? Ena sega ni veisau tale ga se vakalomavinakataki kina e dua na tamata, baleta me da rawa ni bula kina. Kevaka keirau vosa vakaukauwa, baleta me saumaki mai na tamata me rawa ni da bula. Kevaka e veisau na neirau ivakarau ni bula, me keirau sa tekivu kere ilavo se keirau ciqo ilavo, ena rawa vakacava na bula? Baleta na vosa ni Kalou e soli kina dua na ivakatagedegede e sega ni rawai kina na iyau, na yaloda me da bula, me da rawata na bula tawamudu. Ya na usutu ni noda veitalanoa tiko mai vakabalavu ka keirau na mai tomana tiko ena mataka nikua. Vuqa na gauna keirau dau vosa tiko yani, na yaloda ga e tukuna tale tu vei keda, qo e sega ni neitou ivakavuvuli. Na ka vakadomobula, na ka rerevaki ni da laveta tiko na iVola Tabu, e vica ga na drau ni veva e liu ni wili vei keda, tukuna qori e sega ni neitou vakavuvuli. Toso tale vakalailai ena vica tale na drau ni veva, tukuni tale ni dua na ka, qori e sega ni neitou vakavuvuli. Ni toso tale dua na drau ni veva e liu, io, keitou vunautaka na papitaiso ena yaca i Jisu. Toso mai vakalailai e muri, sega, sega ni neitou vakavuvuli qori. Sa vaka e wasewasei tu na ivakavuvuli ena vica na drau ni veva wale ga, toso e liu, toso e muri. Ka sa da cavuta tiko kina lomada o keda, sega ni neitou vakavuvuli. A sega ni dua ga na noda ivakavuvuli. A dua ga na ivakavuvuli eratou volavola mai kina na iapositolo, e vola tiko na iVola Tabu. And they continued in the apostles' doctrine. Ka ratou kauta lesu tiko na tamata kei na matanitu ni Kalou me da vakacurumi kina, keirau mai kena tamata me keirau tomana na mataka ni siga nikua. Kena dua na ulutaga sa tiko oqo ena matada me da veidovi, da tomana tiko kina na noda ilakolako ena loma ni yabaki. Veisau na bula, da na veivakasalataki tiko kina, da sasaga vua na Turaga. Kevaka e matau mai vei keda e dua na draki ni bula da dau vakadonui keda, da lesu vua na Turaga, da taro vakadodonu vua na Turaga. Turaga, na cava na ilakolako dodonu me keimami lako kina ena ivakataotioti ni gauna oqo? Keda vakayadua na tamata, sa dodonu me da lesu vua na Turaga, da vakasaqara na matanitu. Sa keirau kena tamata me keirau tukuna vei keda me da veivutuni, me da papitaiso ena yaca i Jisu. Dua na lesoni eda na tara tiko na mataka ni siga nikua, me tukuni kina vei keda na cava na ivalavala ca, o cei na Gone Turaga o Jisu Karisito, na se na cava na nona vu ni lako mai vei keda na vakataoti, ena gauna e lako mai kina, sa mai mate, sa tu cake tale, sa lesu cake tale ki lomalagi, sa na vakarau rairai tale mai qo, ka sa koya ga na tiki ni siga eda nanamaki tiko kina na nona rairai mai na Turaga. Dua na ulutaga da na veitalanoa tiko kina na mataka ni siga nikua, na bula sa tu ga vei Jisu. E vuqa vei keda dau cavuta tiko oqo, vica na veika se levu na veivakavuvuli e lako takoso mai vei keda na veigauna kece. Na bula ena sega ni veisau vakadua. E tu ga vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, e sega ni tu vei na italatala, e sega ni tu vua e dua na tamata, se tu vua e dua na daucaka masumasu, se tu vua e dua na daucaka isausau. Na bula e tu vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Keda, vakataki keda kei na noda vuku beka, kei na noda vuli, kei na noda iyau, sa kauti keda vakayawa tani mai vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa sega kina ni da yacova rawa na bula. Keirau na wasea tiko e dua na tikina na mataka ni siga nikua, kauti keda lesu tale vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Me vaka tukuna na iVola Tabu, dou vakasaqaqara ena ivola oqo, dou vakasaqara kina na bula tawamudu, na ivola oqo e tukuni au. E tukuni duadua ga kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakabauta vei keda na veisemati tiko mai na mataka edaidai. O keda na cava ga na veilewai ni lakolako oqo? Baleta ena cava na vuravura, e? Keda na cava ga na veilewai? Ena sega ni cava na nomu lotu mo lako vakadodonu ki na katuba, me tukuni vei iko, tamata dau cakacaka, mo tadovu, se o soli, se dua na ka o solia na lotu, mo nanuma iko me na sa soli vei iko na sala ki na bula tawamudu, mo rawata, sega. Na veilewai, eda na veilewai kece. Na iVola Tabu e tukuna o Eparama o koya se vakadonui na nona cakacaka. Kena ibalebale kevaka da luve i Eparama, da na sega tale ni vakadonui na noda cakacaka. O keda na vakadonui na noda vakabauta. Ia na iVola Tabu e tukuna tiko o ratou na apositolo, me vaka ka vakamatatataka tiko Brother Freddy, na vakabauta e lako mai na vakarorogo. Ni na taro, na vakarorogo vei cei? Na vakarorogo, na vakabauta, o keda rogoca na itukutuku ni vakabauta, ni da vakarorogo, vakarorogo vei iratou na raica. Ya na vuna tukuna kina o ratou na apositolo, ko na imatai ni Joni, o keitou sa raica, keitou sa tarai koya, keitou sa kana vata, keitou sa veilakoyaki vata kei koya, koya ga ma sega ni raica, e tukuni mai na iVakatekivu, keimami na Kalou Yalo. Sa mai lia tamata, ratou sa raica. Koya ko vakamacalataki kina na iVola Tabu ni ratou raici koya, ratou sa tauri koya, ratou na nona ivakadinadina. Okei, o ratou qai digitaki mai vua na Kalou me ratou vunautaka na nona matanitu. Sa qai vaka o ratou na apositolo. Ke vuni na neitou itukutuku, e vuni ga vei ira sa rusa. Kena ibalebale, dua na vosa ratou tukuna tiko na neitou, kena ibalebale na nodratou itukutuku ratou e sega ni mai Vola Tabu taucoko. Na kosipeli, na kosipeli e sega tale ga ni tukutuku dua na isoqosoqo lotu, na tukutuku ni matanitu. Sa kena ibalebale vei keda na kena vakaqiqotaki mai na veitalanoa. Kevaka sa vuni vei keda na itukutuku, e vuni eda sa na rusa dina ga. Ia kevaka vakabauta e lako mai na vakarorogo, na vakabauta e lako mai na vakarorogo vei koya e raica. Kena ibalebale, keirau dau vakamacalataka tiko vaqo. Ke dua na coqa e caka vei keda mada e Viti, kemuni na luve i Viti. Ke dua na coqa e caka, ena raica e dua, ena qai mai talanoa vei dua. Kena ibalebale, na siga ni veilewai ena tauri koya raica. Ya na vuna tukuna kina na Gone Turaga o Jisu Karisito vei iratou na tisaipeli, o kemudou na noqu vakadinadina. Kena ibalebale o ratou na tisaipeli na siga ni veilewai o ratou na vakadinadina. Kevaka da rogoci iratou na tisaipeli, ratou o Pita, ni ka ratou tukuna me datou na cakava, kedatou na rawata na bula tawamudu baleta na siga ni veilewai. Baleta ni o ratou Pita, ratou a tiko vata kei Jisu, ratou raica, ratou rogoca, ratou tukuna ratou, keitou raici koya. Keitou rogoci koya, koya a tukuni mai na ivakatekivu na Kalou yalo sega ni raici, sega ni tarai. Okei, kena ibalebale ni siga ni veilewai, ena sega ni rawa ni tarai o koya e rogoca. Kena ibalebale kedatou rogoca. Kena ibalebale kedatou, nodatou vakabauta e lako ga mai ni datou rogoca vei iratou na raica. Ya na vuna e vakalekalekataki tiko kina na vakabauta e lako mai na vakarogo, ratou cavuta tiko ratou na raica. Ya na ka bibi duadua vei keda, kevaka sa da na kacivi na veilewai na vakadinadina, ena tauri ga o koya e raica. Kena ibalebale kevaka e mai talanoa vei keda, vei iko na sarasara tiko mai, ke dua na coqa e yaco, nomudou yasayasa beka, se dua na coqa e yaco, coqa levu beka, se dua beka na mate, se dua na cava, o ka raica na mai talanoa vei kemudou. O ka e rogoca o koya na vakabauta na coqa ya se na talanoa ya mai vei koya e raica. Siga ni veilewai, ena tauri ga me ivakadinadina o koya raica, sega ni tauri vakadinadina o koya rogoca. Right, qo da veiwaseitaka tiko qo na noda vinakata me da rawata na bula tawamudu, na kena gaunisala e vakarau me keirau na wasea tiko yani qo me vaka na ka kena vakarau ni veidovi dau caka tiko mai. Keirau sa vakamatatataka tiko na veiwasei qo, ena tiko qo na ciqoma. Ena tiko na vosataka. Ia na cava na ilakolako qo? Da na duri kece na siga ni veilewai. Na siga ni veilewai da na duri, ena duri o Pita me vakadinadina ni nona vosa eda rogoca, eda cakava, se sega. Kena ibalebale o keirau, kevaka keirau na mai tukuna tiko na vosa ni Kalou, keirau na mai tomana tiko ga na itukutuku nodratou na raica, ena vuku ni qasenivuli levu na Yalo Tabu ena vuku i keirau, me keirau dua tiko mai na laini keiratou na raica, ni keirau rogoca ga keirau tomana tiko. Ena sega ni dua na ka vou. Kevaka ko tu Brother Fred, sega ni ka qo baleta me sureti baleta na ilavo. A sega ga ni dua na ilavo a tevu, kevaka bale na vosa, na matanitu ni Kalou tarai cake na nona vosa. Sega ni tarai na ilavo. Sa ka bibi vei keda na lomalomarua tiko. Ke iko sarasara tiko mai, dua na gauna balavu, iko dau coqa, ke iko nanuma tiko iko qo dua na veilari, na lakolako qo. Se vaka na soqosoqo lotu qo me veisureti mai me, sega. Qo na matanitu ena sega ni veisau, ena sega ni veisoqosoqotaki, ena sega tale ni vinakati kina e dua na ilavo. E vinakati kina na yalo ni tamata, baleta na veika kece e vuravura qo e vakaitavi kina na yagoda. Na yaloda sa voli ga na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ya na ibulubuluwai, ena papitaiso. Ko dau vakamacalataki tiko. Sega ni rua, sega ni tolu. Kevaka wale ga e tukuna na iVola Tabu ni levu na sala kei na bula tawamudu, rawa ni levu na gaunisala da muria. Na iVola Tabu e tukuna vakavinaka ga ni o Jisu ga na sala. Jisu ga na dina. Jisu ga na bula. Koya noda lesoni tiko na mataka nikua, na bula ga sa tu vei Jisu. Kena ibalebale ke na bula sa tu vei Jisu, kena ibalebale da na raica mai na ivakatekivu. Sega ni raica mai na vosa ni Kalou, da raica tale ga mai dua na iyaloyalo oqo. Na iyaloyalo oqo me matata tale ga vei keda, me rawa ni vukei keda, baleta na iVola Tabu ga e tiko matada oqori, iVola Tabu ga da vakayagataka tiko. Na iVola Tabu ga da kaya tiko, dua na ilakolako e tekivu mai dua na vanua, in the beginning. Kena ibalebale, ke dua na itekitekivu, dodonu me dua tale ga na icavacava. Ke dua na Alifa, kena ibalebale dua tale ga na Omeka. Ke dua na ivakatekivu, dodonu me dua tale ga na iotioti. Ka kece na tekivu na cava. Alright. Na ivakatekivu, kedatou sa tiko sara na iotioti ni gauna. Nona vakarau lesu mai. Right, isau sara. Koya damudamu sara tiko. Right. Keda na rai lesu tale na itekitekivu, na itekitekivu ni bula, koya volai na iVola Tabu na itekitekivu ni gauna, e tukuni ga kina in the beginning, kena ibalebale na kena buli na vuravura, tauyavu na veika kece e cakava na Kalou mai na buli, manumanu, ka kece. Nona sa bulia na tamata, qai yaco kina na veivosaki e tiko. Na veivosaki e tiko vei Atama. Qai vaqo o Atama. Na Kalou vei Atama, Atama, drau rawa ni kana mai na vua ni kau taucoko. Na vua ni kau ga oqo mo drau kua ni tara. Na gauna ga drau na kana kina, drau na mate vakaidina. Right. Na mate ya rau a qai kana kina o Atama kei Ivi. Me keirau na vakamacalataka. Na gauna rau mate, kana kina o Atama kei Ivi, sa mate sara ga na tamata. Ya na vuna vei keda, na mate sa lako tiko ga oqo vei keda. So beka e rarawataka tiko beka na mate beka ni tacida. Tamada lailai, na tamada levu, na noda tata, na noda itubutubu turaga, na noda itubutubu marama. Na kena yaco tiko na mate. Na ka eda sega tiko ni kila o keda, na mate sa tuvatuva tiko ni Kalou ni mai vakacalai na nona ituvatuva ki na bula tawamudu, ka sa mate mai na matai ni Atama. O keda kece oqo da na mate taucoko. Right, mai vei Atama kei na raica tiko na iyaloyalo tiko oqo, mai vei Atama dua na ero tiko ga ki vei Mosese, dua na gauna ya. Na mate e tiko ga kina. Mai vei Mosese me yaco mai vei Jisu, na mate e tiko ga kina. Okei, e sa qai wasewasei. Mai vei Atama kei Mosese e tiko kina na promise. Ya na yalayala ko caka vei Eparama, Aisake, Jekope. Ko ratou sa mate yani bera mai o Mosese. Kei na italanoa kei Sevi. Kei na italanoa ni uluvu vei Noa. Kece kece e lako tu mai kina. O ratou kece, ratou mate kece tiko ga mai. Baleta ni sa tau na totogi mate mai na matai ni Atama. Ke sa tau na totogi mate mai na matai ni Atama, kena ibalebale o keda kece na ilakolako tiko oqo, eda na mate taucoko. Na taro levu meda taroga o keda na lotu tiko na gauna nikua, au na rawata vakacava na bula tawamudu se meu bula vakacava? Kena ibalebale, kevaka eda tiko na lawa nei Mosese ko da dau veivosaki tiko mai kina, na vunau e 10, sa na mate ga. Rogoca na ka vakarau tukuna na iVolatabu. Na bula duadua qai tiko voli vei Jisu. Right. Koya na vuna mai vei Atama vei Mosese, mate. Mai vei Mosese vei Jisu, mate. Mai vei Jisu, keda sa donu tiko ga gauna nei Jisu, na bula e tiko kina na bula tawamudu. Mosese, na yalayala na Kalou vei Mosese, Mosese, sereki ira mai noqu tamata mai Ijipita me ra lako i Kenani. Na vunau e 10 e yalataki vei ira e dua na vanua ni sucu kei na oni. Vanua ni sucu kei na oni o Kenani. Era sa qai lako mai, na itukutuku era lako mai ratou na yavusa e 12. Eratou sa cava i Kenani. Na gauna ratou sa tiko kina i Kenani na vanua ni sucu kei na oni, na yalayala koya kau tiko mai kina vata kei na kena ivunau sa cava i Kenani. Ni sa sucu kina e dua na gone yalataki, koya e kauta mai na bula tawamudu. Vei kemuni na sarasara tiko mai, dau dabe tiko na Sabbath, dabe tiko beka na soqosoqo lotu, na ka kece sa keirau dau vakamacalataka mai vakawasoma, ena sega vakadua ni rawati na bula tawamudu na noda dabe tiko na isoqosoqo lotu, se da dabe tiko na Sabbath, qori ni yalayala sara ga. Na bula e tiko vei Jisu. Ia na gauna nikua, Sabbath keeper ko na vunau e 10, era sa qai lai kauti Jisu tale me ra loveca vei Mosese. Me ra sa qai tukuna tale tiko ira, o Jisu o koya e bow down, e cuva tiko o koya ki na Sabbath. O koya me vakatabuya na Sabbath. O Jisu e sega ni, o koya lako, o koya vakabula tamata, o koya lai caka betisila, o ratou ga na Sabbath keeper, o ratou na lawa nei Mosese, o ratou qai vakamatei Jisu ena kauveilatai. O ratou ga ratou tukuna o ratou, me vaka na kauveilatai ni sa voroka na vunau. Kena ibalebale ni ratou sega ni kilai Jisu. Right, qori dua na iyaloyalo sara ga vei keda na sarasara tiko mai, ni vosa tiko na Kalou ni sa kaci tiko, sa vinakati me tamata kece me rawata na bula tawamudu, ni dua ga na sala. Na gaunisala ga o Jisu Karisito. Sega ni gaunisala o Mosese, sega ni gaunisala o Atama, baleta mai vei Atama vei Mosese, Mosese vei Jisu, rau mate mai, mate tu ga mai na tamata. Me yacova sara ga, sa lako mai o Jisu, ko dodonu tiko qo, sa qai kauta mai o koya na bula. Right. Da raica kina o keda na cava e tukuna na iVola Tabu. E? Right. Atama, Roma 6:23. Qo e volavola tiko o Paula. Vakamacalataka tiko o Paula na veika sa yaco mai na gauna sa oti. Qai vakamacalataka tiko qo o koya. Roma 6:3, na qai lako na Vakatekivu 2:16, raica na ka e tukuna kina na iVola Tabu. Wilika mada vei Fred na vakavalagi. For the wages of sin is death. Right. Raica na ka tukuna na iVola Tabu, for the wages of sin is death. Kena ibalebale, ni sa kena isau ni vakavulaga na mate. Kena ibalebale, na ka iko na cakava sa na saumi vei keda. Se na bula ni veisaumi. Dua, kena ibalebale na wages, kena ibalebale na saumi ni dua na ka. Kena ibalebale, kevaka sa isau ni valavala ca na mate, kena ibalebale na cala ma caka. Caka mai vei cei? Raica na ka tukuna na iVola Tabu na Vakatekivu 2:16, keda tou lesu tale i muri. Rogoca na ka tukuna na iVola Tabu qo. A sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova, ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were, ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca mo kakua ga ni kana kina, ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa kana kina. Right. Koya ko a tauvi Atama kei Ivi, ko a tukuna vei Atama. Tukuna vei Atama, na gauna iko na kana kina, iko na mate vakaidina. Tomani tiko kina, raica na ka qai tukuna tiko na Roma, mai vosa tiko na Paula, rogoca. Wherefore, as by one man sin entered into the world. Right. Qo vinakati me vakamatatataki tiko, kena ibalebale, mai vua wale ga e dua na tamata na nona talaidredre. Sa mate kina na tamata taucoko, kena ibalebale o keda sa kawa ga mai ni dua na tamata mate. Baleta ni sa tau na totogi mate vei Atama, o keda kece qo da na mate. Koya au vakananuma tiko vei keda, na mate ni veiwekani sa lako tiko ga qo. So beka na tacida se tu vinaka tu nodra bula, sa kacivi nodra bula. Baleta tiko na mate e sega ni da na dro tani mai kina. Ia na taro tiko, o yau na qai bula vakacava? Meu na rawata vakacava na bula tawamudu? O na rawata niu vakatabuya e dua na ka ena vuravura oqo? O na vakabauta niu jointaka dua na isoqosoqo? Na meca kecekece ni ka meda rawata na bula tawamudu, sa biuta tu o Setani me kakua ni rawata na bula tawamudu. Koya na vuna ko tukuna kina na iVola Tabu, o Brother Fred, wilika tale. Wherefore, as by one man sin entered into the world. Ena vuku ni dua na tamata sa curu mai kina na ivalavala ca e vuravura, io. And death by sin. Kena ibalebale sa na mate kina na tamata taucoko ena vuku ni valavala ca. And so death passed upon all men. A sa na yaco vaka kina na mate ki na tamata kece ga, kena ibalebale na tamata taucoko, rogoca ka tukuna na iVola Tabu. A sa na yaco vaka kina na mate ki na tamata kece ga. Ni sa cala na tamata kece ga. Ya na vuna kedatou, nanuma tiko kedatou, ni sa cala na tamata kece ga, na nomu cala iko cakava na bogi, se cala iko cakava na vica na siga, se na vula, se na yabaki sa oti, iko nanuma tiko iko na mate kina, e sega. O iko na valavala dodonu se iko valavala ca? O na muria na lawa se sega ni muria na lawa? Na mate, sa na mate na tamata kece ga me vaka e tukuna na iVolatabu, mai vua dua na tamata o Atama. O Atama tauva na totogi mate, kena ibalebale o Atama kei ira kece na kena kawa. Ke o vavalagi se o Esia se ka tamata cava. O na mate ga, baleta ni sa na mate na tamata taucoko mai na vuku ni valavala ca, meda kila tiko keda, kena ibalebale. Kena ibalebale au na taura vaqo, kevaka o iko lotu tiko se o dau gunu bia, se o dau gunu yaqona, se o dau mateni, se o dau veibutakoci, se o dau lotu praise the Lord, o lagasere vei iratou na lewe ni lotu, o na drau mate ruarua ga. Baleta na mate e sega ni baleta nomu lotu kei na sega. E ya na vuna ko tukuna kina na lotu e sega ni na kauta mai vei iko na bula tawamudu. Baleta ni sa tau tu na totogi mate. Kena ibalebale ke ko lotu tiko, iko na sega ni rawata na bula tawamudu. Baleta na bula tawamudu e tiko duadua ga vei Jisu Karisito. Sega ni baleta nomu lotu. Kedatou sa qai nanuma tiko tou toli ipi pray, hallelujah, praise the Lord, tou soli, tou cakava na ka e cakacaka kece ni lotu, tou lako ni qiriqiri, tou lagasere. Vakalailai ga datou lai valavala ca tale tu, baleta na cava? Valavala ca se valavala dodonu, drau na mate ruarua. Soli na ivunau ulunivanua se sega ni soli na ivunau, drau na mate ruarua. Iko lotu Sabbath keeper se sega ni lotu Sabbath keeper, drau na mate ruarua. Da veivosakitaka tiko, kena ibalebale na mate e sega ni wasea na lotu se sega. O valavala dodonu se o valavala ca, sa tau ga na totogi mate, kena ibalebale na tamata taucoko ena mate. Ke o vakabisinisi levu se o tamata dravudravua, o dau kana steak se o kana rourou, o tamata rogo se o tamata sega ni rogo, ka kece na caka, drau na mate ruarua. Kena ibalebale o lotu se sega, o Sabbath keeper se o vakatabui na Siga Tabu, na Sunday, drau na mate ruarua. Da veitalanoataka tiko na mate, kena ibalebale ena sega ni vakabulai iko na Sabbath, ena sega ni vakabulai iko nomu lotu, ena sega ni vakabulai iko nomu lagasere, ena sega ni vakabulai iko nomu gunu yaqona kei na gunu bia, ena sega ni dua na ka ena vakabulai keda. Keda na mate taucoko me vaka era sa tukuna na iVolatabu, a sa yaco vakakina na mate ki na tamata kece ga, ni sa cala na tamata kece ga. Ya na vuna ni sa cala na tamata kece mai na imatai ni Atama, e? Right, toso. Qo, da raica tiko ga kina o keda na ka tukuni tiko baleti Atama, rogoca. For since by man came death. Right, mai na ivalavala ca ni dua na tamata sa lako mai kina na mate, kena ibalebale sa dua ga ivalavala ca sa mate. O keirau vakamacalataka tiko, kena ibalebale na ivalavala ca iko cakava na bogi, iko sega ni cala kina o iko. Sa tau mai kina na totogi mate mai vei imatai ni Atama. Ya na vuna, ke iko sega ni valavala ca na bogi, se iko lotu tu ga vakavinaka, namaka o iko na mate ga. Kena ibalebale na nomu lotu e sega ni na vakabulai iko. A nomu gunu yaqona na sega ni vakabulai iko. Nomu gunu bia kei nomu veibutakoci na sega ni vakabulai iko. A nomu kakase e sega ni vakabulai iko. A nomu kana veggie vata kei na kana fruits ena sega ni vakabulai iko. Drau na mate ga, keda na mate kece ga. Sa kena ibalebale sa tukuna na iVolatabu, for since by man came death. Rogoca. For as in Adam all die. Ya. Tikina e 22, for as in Adam all die. Mai na vuku i Atama all die. Kena ibalebale mai vei Atama, tamata e mate taucoko. Ya na vuna keirau vakamacalataka tiko kina, e sega ni baleta nomu lotu qo, iko na sega ni mate kina. Sega ni baleta nomu lotu qo, o iko mo na bula kina. Ke o na lotu se sega, o iko na mate ga. Kena ibalebale, tamata ivalavala ca se tamata valavala dodonu, mate ga. Right, raica ni via vakamacalataka tiko na imatai ni Korinica. Rogo, toso. And so it is written. Right. Sa volai, io. The first man Adam was made a living soul. Right, na imatai ni Atama ko na wati Ivi ya, ko na wati Ivi, ko a bula mai na qele, ko a bula na Kalou. O koya e bula, for made a living soul, o koya e bula, nona bula o koya vakatamata ya, io. The first man is of the earth. Buli mai na qele ni vuravura qo. Earthly. Kena ibalebale o koya sa na vakayago. Io. And is the earthly. Kevaka sa vakayago. Such are they also that are earthly. Kena ibalebale na kawa kece ni imatai ni Atama eda na vakayago kece ga. Kena ibalebale ke o lotu, o lagasere, a kakase, sa vakayago kece tu ga. Kena ibalebale sa vinakati me na vakamacalataki ke mai na imatai ni Atama keda mate taucoko. Kena ibalebale ke o lotu, se o lagasere, se o Sabbath keeper, se o vakatabuya na Siga Tabu, se cava, o iko na mate ga, baleta sa tau mai na kena itotogi mai na imatai ni Atama. E ya na vuna ko tukuna kina, e sega ni na vakabulai iko nomu lotu. Se mo lai wasea tani nomu lotu, se o vakatabuya e dua na kakana, se o vakatabuya e dua na ka tale, e sega. O iko mo na vakatabuya na kakana, se o dau kana, da na mate kece ga. Baleta ni vakayago tiko na imatai ni Atama, i rogoca. Now this I say, brethren. Right. Paula qai vakayagataka kina e dua na vosa, niu sa tukuna vei kemudou na veiwekani. Brethren, e vakayagataka tiko na vosa qo, io. That flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Ke o Sabbath keeper, ke balebale ko na maroroya tiko na Siga Tabu, na Sabbath, se ko maroroya tiko na siga Sunday, rogoca vakavinaka. That flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Ena sega ni rawata vakadua na bula tawamudu na noda bula na imatai ni Atama. Kena ibalebale, Sa vinakati kina e dua tale na karua ni Atama me da sucu tale kina. Kena ibalebale na imatai ni Atama sa tau kina na tagi mate. Kena ibalebale na imatai ni Atama koya vakananuma kina o Paula, na imatai ni Atama na flesh and blood e tiko kina. Kena ibalebale ke karua ni Atama sa sega ni flesh and blood, ko dodonu me da sucu kina. E? Kena ibalebale, ia na ka eda na veivosakitaka kina oqo na bula kei na mate, baleta ni na bula tu vei Jisu, na mate sa lako mai vei Atama yaco vei Mosese, e? Tomani tiko kina vei keda, e, rogoca. Right. Mai vei Atama vei Mosese. Rogoca na ka tukuna na iVola Tabu qo, rogoca. The sting of death is sin. Right, io. And the strength of sin is the law. Sa kena batigaga ni mate na ivalavala ca. Right. O keda na gauna nikua, na bula ni valavala ca lako tu qo sa vakamatei keda vakatotolo, sa sega ni da yacova na 70 lako yani. Sa da vakamatei keda vakatotolo na ivalavala ca, baleta na cava? Na yago sa vesuka tu na ivalavala ca. Levu beka vei keda na sarasara tiko mai, vakarorogo tiko mai qo, e vesuka tu na ivalavala ca, sa voleka tiko beka ni mate. Iko na bula. Kevaka wale qo, rogoca na vakamacala qo. Na vesu ni mate, baleta na vesu ni mate mai vei Atama, sa dodonu kina o iko me vakamatei laivi na mate qori. E? Right. Rogoca ka tukuna tiko, the sting of death is sin. Kena ibalebale, na nomu lai mate o iko, batigaga ni mate e lai vakamatei iko, a ivalavala ca. O kedatou qai nanuma tiko kedatou, sa baci oti, keitou raica, na December kei na January, sa baci oti dua na gauna ni valavala ca. Na gunu, na mateni, na marau vakalialia, na taralala, na yabe cake, na yabe sobu, na cava ga da cakava tu o keda, bula ni veibutakoci, na bula ni mateni, na bula ni kana marijuana, na bula ni veika vakasisila taucoko, sa na kauta ga mai vei keda na mate. Right? Io, ka sa kena kaukauwa ni valavala ca na vunau. A raica? The strength of sin is the law. Kena ibalebale, na vunau e kauta tiko mai vei keda me da kila kina na cava na ivalavala ca. E a ko vosa kina o Paula, e? Right, toso. Rogoca. For now we know that what things soever the law saith, Right, na vunau, io. It saith to them who are under the law. E sa raica ka tukuna na iVola Tabu. Kena ibalebale ke sa so na ka e sa tukuna tiko na ivunau, na ivunau e tukuna tiko qori vei ira ga sa vauci tiko ena ivunau. Baleta e vosa tiko ni se bera mo Jisu. Right, toso. That every mouth may be stopped and all the world may become guilty before God. Kena ibalebale, na ivunau ena vakagaluya na gusuda taucoko, sa na vosa ga na lawa. Sa tukuna ga na lawa, kakua ni dau cabo ena Sebat, dau dabe vakadua, boko mai na 6 ki na 6, dabe kece, dabe kece. Sa kena ibalebale, tamata sa bula ena ivunau, sogo na gusuna, tabu na vosa. Kena ibalebale, vosa ga o ratou na cava? Vosa ga o ratou na bete. Sa gauna ni lotu, ratou ga na bete, ratou na vosa vua na Kalou. Sega ni rawa ni dua e dabe ga vaqo me masu tu ga ni vakadodonu. E gaunisala taucoko na vunau e 10, o Mosese duadua, kei ratou na Livai, o ratou na matataka tiko na yavusa o Isireli. Rogoca, toso. Therefore, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight. Right. Kena ibalebale sa na sega ni dua e vakadonui vakayago ena mata ni Kalou bula. Baleta na vunau e nodra ga na tamata talaidredre, lomaqa, ivalavala ca, rogoca. For by the law is the knowledge of sin. Na noda lai kila na ivalavala ca, baleta ga na lawa ga ni vunau. Ya da lai kila kina na ivalavala ca. Baleta na vuna oqo. Kevaka ga sa tukuna na ivunau, tabu na cabuka. Mo ni cabuka mai na 6 na kaloko. Tabu sara cabuka. Ke o lai cabuka, e cava na yaco? O sa valavala ca. Sa na vakamatei iko, na rawa ni kila ga na ivalavala ca ni ko voroka. Kena ibalebale, taura mada vaqo. Ke dua na lori cici tiko gaunisala, o kemuni na sarasara tiko mai. Tara ga dua a lori qo, e pasi ga o yaloyalo ga vavinaka, e pasi ga na, sega ni dua na lawa vou iko. Pasi ga dua na lori, tala dua na vatu qo, virika. Raici iratou sara ga bele tavatava, ratou na cicivi iko yani, kau tiko na sel. Baleta iko sa voroka na lawa. Ni sa tu na lawa, kakua ni virika na motoka, iko virika na motoka. Kena ibalebale na lawa ena vauci ira ga na tamata talaidredre. Ena vauci ira ga na tamata cala, ni ra tamata lomaqa. Stiff neck people, kena ibalebale oqo, o ira oqo ra tamata domoqa. O ira na Isireli. Soli kina vei ira na lawa. Baleta na cava? A lawa sega ni soli na loloma. A lawa soli tu na dela ni cudru. Baleta na nodra tamata lomaqa, talaidredre, ra sega ni dau via rogoca na ivunau. Koya soli kina vei ira na lawa, kei na isau ya. Doge cala, virilaki, vakamatei. Kena ibalebale ke sa tukuni tiko na tikitiki ni vunau, vunau e 10 na Sebat, dabe na Sebat. Kevaka iko na cakacaka na Sebat, o na virilaki. Qai leqa ni na gauna e lako mai kina o Jisu, o koya qai veivakabulai gauna ni Sebat, lai betisai la na Sebat. O cei na virilaki koya? Baleta o koya e dua na lawa tale ga e cakacaka kina. Ko na lawa gona oqo rau veicoqacoqa, e levu vei keda na lotu na gauna nikua, nanumi tiko me lai kau lesu o Jisu ki na lawa ni vunau e 10, se bula tiko na vunau e 10, me da na cuva kina, me da na rawata kina na bula tawamudu. Sega, sega. Bula tawamudu sega ni rawati vei Mosese. Mosese sa cava i Kenani. A bula tawamudu qai yaco vei koya e tekivu i Kenani. A gauna toro o Jisu Karisito, koya mai sucu i vale manumanu e Kenani. O koya sa qai kauta mai o koya na bula. Mosese na nodra lako tu mai na Isireli Ijipita kei na, ni sega ni dua na bula tu kina. Koya ga cala mate. Na gauna nikua e so sa qai veikauti Mosese tale tiko mai sa tu o Jisu. Sa na tini ga i eli na tamata. Koya ga tou veiwasei kina vakadodonu, na bula, na cava tu vei Jisu, e toso, e? For until the law, sin was in the world. Right. Rogoca qo, dua na ka e veivakamacalataka tiko i ke o Paula. E? Right. Rogoca. Sa tu e liu e vuravura na valavala ca. Sega ni liu mai na vunau. E liu mai na mate. Mai vei Atama. Qai mai soli na ivunau vei Mosese. Na ivunau vei Mosese e sega vakadua ni ratou bula tawamudu kina. E sega vakadua ni ratou bula kina. Kena ibalebale ke sa ratou valavala ca, ratou na vakamatei. Dabe na veilewai ni Mosese, mate. Kena ibalebale o mate e sega vakadua ni kaukauwa kina vunau. Se me kaukauwa na vunau me malumalumu o mate. O mate e kaukauwa duadua tiko. Na raica? Kena ibalebale mai vei Atama me lako mai vei Mosese, rogoca ka tukuna na iVolatabu, Brother Fred, wilika tale. For until the law, For until the law, sin was in the world. Kena ibalebale sin was in the world. Kena ibalebale a ivalavala ca liu mai, qai muri mai na ivunau. Sa kena ibalebale ivalavala ca kauta mai na mate. Ni gauna e soli kina na ulunivanua mai Orepi na vunau vei Mosese, a sega ni vunau qori me ratou rawata kina bula tawamudu. E sega. Qori e kuri tiko na nodra sereki mai Ijipita kei Kenani. Ia o ratou kece sereki tiko, rogoca cava qai vakamacalataka kina na iVolatabu. But sin is not imputed when there is no law. Nevertheless, death reigned from Adam to Moses. Right. Sa raica, sa na siga sa okati na ivalavala ca ni sa sega na ivunau. Ka mai ni gauna i Atama ka yacova na gauna i Mosese, sa dau veitalia ko mate. Mai vei Atama vei Mosese, soli na vunau tini, rogoca kena vavalagi, cava kena vavalagi, Brother Freddy? Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, Io. even over them that had not sinned. Right. O ira mada ga mai vei Mosese, mai vei Atama vei Mosese, kena ibalebale o ratou Eparama. O ratou Eparama mada ga, o ratou savasava tiko e mata ni Kalou. O ratou Noa mada ga, o ratou savasava tiko e mata ni Kalou. O ratou bula, o ratou mate tale ga. Kena ibalebale e sega ni dua ena kaukauwa mai vei mate. Kena ibalebale a vunau e tini e muri sara e sega ni kaukauwa mai vei mate. Kena ibalebale o keda na mate kece ga. O Noa, o Seci, o Eparama, Aisake, Jekope, era lako vata sara tiko ga kei na Kalou. Ratou mate kece. Baleta na tawa ni totogi ena sega vakadua ni dua e bula kina. Sa yaco mai vei Mosese ni soli kina vua na vunau mai na vunau tini mai ulunivanua Orepi. A cava a rawata kina bula tawamudu? Era mate tale ga. Dua na siga 23,000 mate. Me vaka ratou vakamacalataka tiko na apositolo. Na talaidredre, kena ibalebale a cava a vu nodra mate ni sa sereki mai Ijipita kei Kenani? A ratou sega ni mai mate na nodratou talaidredre e loma ya. A ratou mate, baleta mate sa tau tiko mai vei Atama kei na kena kawa taucoko, sa na mate kece ga na tamata. Na nodratou qai mai talaidredre, a sega ni vosoti iratou na Kalou. Sa na vakamatei ga na tamata taucoko baleta na vuku ni talaidredre. Baleta ni mate, o koya sa lewa sara tu ga na tamata kece e vuravura. Vakabauta sa matata tiko vei keda. Kena ibalebale, na vunau e tini e soli mai ulunivanua Orepi e sega vakadua ni na vakabulai iko. Na nomu lai lako mai, baleta na bera ni soli ulunivanua mai Orepi na vunau e tini, sa tau oti mai na totogi mate mai vei Atama, ko tukuna tiko na iVolatabu, kena vavalagi. For until the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned after the similitude of Adam's transgression. Kena ibalebale, mai na vei Atama vei Mosese, so mada ga e yalododonu tu. So mada ga caka dodonu, sega ni cala, sega ni valavala ca. Era mate ga. Right? Kena ibalebale, ke o caka dodonu, se o caka cala, o na mate ga. Kena ibalebale vei keda na gauna nikua, mai vei Atama, mai vei Mosese, da vakataroga tiko keda, o yau na rawata vakacava na bula tawamudu? O yau na rawata vakacava na sala meu rawata kina na bula tawamudu vei Jisu Karisito? Ya na vuna baleta ni sa tukuna mai vei Mosese, mai na vunau e tini, o na bula na vunau e tini, o na mate ga. Ia na tawamudu koya e vinakati tiko oqo. Right. Toso, e? Right. Mosese vei Jisu, da toso. Mai vei Mosese vei Jisu, right. Ke na raica tiko mai vei Mosese na lawa. Vei Jisu na grace, na loloma. Right. Rogoca ka tukuna Joni wase 1 tikina 17, rogoca. For the law was given by Moses. Sa vakamacalataka sara tu na iVolatabu oqo, na law e soli ga vei Mosese, e sega ni soli vei Jisu. E kena duidui qo, for the law was given by Moses. Kena ibalebale, na lawa e soli vei Mosese ko na vunau e tini. Na Sabbath, na talaidredre ko na vunau e tini, e soli vei Mosese, rogoca ka tukuna na iVolatabu. Sa tukuna sara tu ga qo na Joni wase 1 tikina 17. Na lawa e soli vei Mosese. Right. Rogoca ka qai tukuna tarava. But grace and truth came by Jesus Christ. Right. Rogoca ka tukuna na iVolatabu, but grace and truth, na loloma kei na dina, e sega ni soli, e lako mai, e duidui tiko ya. E dua na ka e soli, dua na ka e vu mai vei dua. E na ka e duidui tiko. Ke baleta o Mosese e soli vua. Ke baleta ke soli vua, ena tu tale ga e dua ko lewa ko soli vua me vauchia. E baleta ni soli. Ia na grace and truth e sega ni soli, e lako mai vei Jisu. Ke baleta, ke dua e solia, rogoca ka tukuna na iVolatabu, the law was given. Na vosa na given, ke baleta e dua e solia na lawa vei Mosese. Koya e solia na lawa vei Mosese e cecere, e lolovira na lawa e soli. Ia na lawa e soli, e soli ga vei ira ga na tamata lewe dredre. O cei e solia na lawa? E solia na Kalou. Right. Rogoca na ka tukuni. Na loloma kei na dina e lako mai, ke baleta ke lako mai, sega ni soli. Ya na duidui tiko, veivakamacalataka tiko, e? Se cava, Brother Fred, baleta na lawa? Ko na lawa soli vei Mosese, e sa sega dina ga kina na grace, na loloma, e? Right, ni na lawa, ko na vunau e 10, e? Ko na vunau e 10, keimami wasewasea tiko na moral law, ko na vunau, koya ko ra wasewasea tiko na so na soqosoqo lotu, e? Kena ibalebale, sa ra mai wasewasea, era sega ni kilai Jisu, e? Io. Baleta ni lawa e tukuna tiko na iVolatabu was given. Kena ibalebale, madua e solia na lawa vei Mosese. Na ka eda sega ni kila tiko keda, kedatou sa mai vakararavi na lawa, datou sega ni kila na lawa oqori e soli, me datou lai kilai koya e solia. Kena ibalebale ke dua koya keitou kilai koya e solia, ke sa tukuna koya e solia. E, au sa yalana na lawa vei Mosese, au sa na biuta tale dua na lawa vou. O kedatou qai sega ni via rogoci koya, tou lai rogoca tiko na lawa vei Mosese. Lawa vei Mosese. Kena ibalebale, kevaka edatou mate, a datou mate ga ni datou sega ni via kilai koya e solia na lawa. Kena ibalebale, na lawa e tiko e ra, koya e solia na lawa e kaukauwa e tiko e cake. O cei e solia na lawa? Right, raica ga na tikina ga qori na sauma ga vei keda. Grace and truth came, kena ibalebale ke lako mai vei dua na loloma kei na dina, na loloma kei na dina, kena ibalebale ke lako mai, qori ga koya e solia na lawa. Kena ibalebale na grace and truth e cecere mai na vunau e 10. Baleta ni vunau e 10 e soli, na grace and truth e lako mai vei dua. Sega ni soli. E lako mai vei dua. Kena ibalebale, koya ga grace and truth ko lako mai vua qori a solia na lawa. Kevaka eda kila, da via raica na tikina tukuna tiko o Joni. Kedatou baleta ni, kedatou nanuma tiko kedatou, oi sega, o Jisu o koya na vakarorogo na vunau, o koya vakatabu na Siga Tabu. E sega, sega, o koya ga solia na Siga Tabu. O koya na Lord of the Sabbath. O koya sega ni Sabbath keeper, o koya na Lord of the Sabbath, kena ibalebale, o koya e lewa o koya ni vakarorogo vua na Sabbath. Baleta na cava? Baleta na grace and truth e lako mai vua. Ke dua na ka e solia ena oti, ke lako mai vua ena bula tawamudu. Right. Grace and truth, lako mai vua, law was given, kena ibalebale e dua a cecere e solia na lawa. Kevaka o lada kila e rua na isema tiko oqo, e? Mai vei Mosese kei vei Jisu, sa tiko ga kina na mate. Mai na vunau e 10, era mate, era bula tiko na vunau e 10, me yacova na gauna oqo. Kevaka iko bula tiko na vunau e 10, o maroroi tiko na Sabbath, iko na mate ga. Na taro, iko na rawata na bula tawamudu? Na sega ni rawa, baleta a Sabbath e sega ni rawata na bula tawamudu. E? Baleta na bula tawamudu e tiko vei Jisu. Ko da sa dodonu tu koto ki vei lesu tale na Sabbath, e? Right. Right. Sa yaco mai vei Jisu Karisito, kena ibalebale, sa da kila mai qo keda, Atama mate tiko mai, Mosese mate tiko mai. Right, da raica vei Jisu. Rogoca, na ka kece e lako mai na gusu i Jisu sa lawa. Lawa ni nona matanitu. Okay. Rogoca na ka e tukuni qo na Maciu 11:28. Me matata sara kevaka e sega tiko ni kila na tamata Sabbath keeper. E sega tiko ni kila na lotu kavitu. Ke sega tiko ni kila na tamata e vakatabuya tiko na siga Saturday me Vakaraubuka kei na Vakarauwai. Rogoca na ka mai tukuni ko Jisu. Koya a solia na ivunau vei Mosese. Koya e lako mai vua na grace and truth. Koya e lako mai vua. Na duidui tiko qori. Rogoca ka tukuna o koya qo. Come unto me. Alright, o Jisu sa kaci ke, meda lako vua, ko si vata lako, dou lako vei Mosese na lawa, dou qai rawata kina na bula tawamudu. Meda lako vua, kena ibalebale, sa sega ni da lako tale vei Mosese. Da sa lako vei Jisu, rogoca, rogoca, rogoca sara. Come unto me, all you that labor, okay, and are heavy laden. Na labor and heavy laden e tiko na lawa ni vunau e 10, e tiko kina na lomaocaoca se tutu. O koya e vosa tiko vei iratou. Rogoca na ka qai tukuna o koya qo, future tense tiko i ke. And I will give you, cava vosa tiko ra qori? And I will give you rest. Na Sabbath na rest. Na rest mai vei matai ni Atama se mai vei Mosese, e tiko ga kina na mate. Ke ko Sabbath keeper o na mate ga. Ia na rest ko solia o Jisu, sa na vakacegu kina na yalomu. Kena ibalebale o Mosese na Sabbath keeper, a vakacegu ni yagomu. 6 ga na kaloko dabe, dabe sara na yago. Ia o Jisu solia koya na vakacegu ni yalomu. Kena ibalebale na yalomu kei na yagomu sa na solia na vakacegu vei Jisu Karisito. O kedatou qai dabe tu na yago, e vakacava na yalo? Na gauna oqo, baleta ni ka bibi tiko na yalo. Yalo rawa ni volia na Sabbath, yalo rawa ni vakabulai koya na vunau e 10, sega vakadua ni vakabula na yalo. Ya na vuna ko tukuna kina, and I have landed and I will give you rest. O cei e solia na vakacegu? Sega vakadua ni tukuna kina na iVola Tabu ena solia na vakacegu ni yalomudou. Na yagomudou, na yalomudou ena solia na kena vakacegu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Baleta ni cava? Lesu tale i muri. Lesu tale i muri. Law, for the law was given by Moses. Kena ibalebale, ma soli na ivunau, e dua e solia na ivunau. Koya ga e solia na ivunau qori ni toso i liu. Sa kaci eke o koya, "Come unto me, all you who that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Kena ibalebale, na vakacegu ni yagomudou, na vakacegu ni yalomudou, au sa na solia vei kemudou, sa na sega ni solia o Sabbath keeper. Koya gona oqo datou qai sega ni veivakarorogoci Jisu. Se da lako vakacava vei Jisu? Ko da lai tiko ga o keda, da tu o keda, keda na holy kevaka da dabe na Sabbath. A sega, i qori a holy o ratou na Isireli. A sega ni boko kina o ratou i veivalaka. Kila tiko vei kemuni na dabe tiko na Sabbath keeper. Rogoca vakavinaka. Se o kemuni vakatabuya tiko na Sabbath. O ni mate na bulumakau, ni mate na me, e tukuna na iVola Tabu, e sega vakadua ni bokoca na nodra ivalavala ca na Isireli. Nodratou cakacaka na Livai. Ni mate na bulumakau, ni mate na me, e ubi wale tu ga kina na ivalavala ca. Ni ubi na ivalavala ca, e pa tiko ni nodra ubi tiko na ivalavala ca, me ra dabe na Sabbath, era qai holy tiko. Kena ibalebale ke ra holy, ena mate na manumanu. Mate na manumanu qai lako vata na holy. Na gauna nikua eso sa mai dabe toka na Sabbath keeper, ia era sega ni mate na me. Sega ni mate na bulumakau. E yali tu o Livai. Me qai o cei Livai? E na ka kece e caka tiko vakalawa. Ni o voroka tu na lawa, voroki taucoko. Ia sa vorovoroleki tu ga qo lawa. E na vuna ko tukuna kina o Jisu, sa cala ga, sa na sega ni ra, sa na veisau. Right. Ena rawa ga ni veisautaka koya e solia na ivunau vei Mosese. Ke o kila wale ga o iko o cei e solia na ivunau vei Mosese, o koya ga na solia na veisautaka tale. Sega ni rawa ni dua me vakarorogo kina, kila ga kevaka eda kilai Jisu wale ga. Levu sega ni kilai Jisu. Jisu ga qo na Kalou yalo sa mai lia tamata. Kevaka da sega ni kilai koya, o koya ga solia na ivunau vei Mosese. O koya ga na wai ko ra gunuva tiko na Isireli mai nodra lakolako tiko i Kenani. Ka kece a cakava ga o Jisu. Keda ke sega ni kilai Jisu. Baleta na cava? Jone wase 1 e tukuna tiko, sa lako mai o Jisu i vuravura, vuravura taucoko sega ni kilai koya. Ke o lotu vakacava, ena sega ni vakatakilai koya o Jisu vei iko. Vakavo, mo vakasaqara na matanitu ni Kalou. Qai vakatakilai koya o Jisu ni o koya na katuba, e? Tomani tiko kina ki vei keda, vakaroti tiko vei keda. Right. Jisu Karisito, rogoca ka tukuna na iVola Tabu qo. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Vosa qo tukuna tiko na ivunau? Sega. Sega na loloma, love, sega i ke. Matavunau e 10, cala ga, vakamatei, vei ira sega kina na loloma. Na loloma, grace and truth, sa qai lako mai vei Jisu Karisito. Kevaka o kila ni o koya ga qo solia na ivunau, na rawa ni rogoca. Ka tukuna tiko o koya, rogoca. That whosoever believeth in him Koya sa vakabauti Jisu, rogoca. Should not perish. Should not perish. Kevaka ke should not perish, na vunau e 10 e cava? E perish. O Jisu should not perish, kena ibalebale iko na sega vakadua ni o na rusa ke o vakabauti Jisu. Ke o na vakabauta na Sabbath, o na perish, o na yali tu ga. Right. Have everlasting life e cava? Vakabauti o cei? O Jisu. Everlasting life e tiko kina. Sa qai tukuna tiko mo lai dabe tiko na vunau 10 na everlasting life. E tukuna tu ga qo vakavinaka o Jisu na everlasting life e tiko vua. Na vunau 10 e mate. Right, toso, e? Right. He that believeth on the Son Datou sa yaco tiko mai qo vei Jisu Karisito, io. Hath everlasting life. Koya e vakabauti Jisu, right. Rogoca na ka tukuna tiko ratou na tisaipeli qo. Na vakabauta e lako mai na vakarorogo, lako mai na vakarorogo vei iratou na raica, baleta ratou na raica, ratou na vakadinadina. Ratou tukuna tiko, he that believeth on the Son hath everlasting life. Kevaka ratou vakabauti cei? Vakabauta na itukutuku kei Jisu, me vei iratou na raici koya. Io. And he that believeth not the Son Kena ibalebale koya sa sega ni vakabauta na itukutuku ni kosipeli ratou na apositolo, io. Shall not see life. Io. But the wrath of God abideth on him. Kena ibalebale ke o dabe na Sabbath keeper, the wrath of God is abideth on him. Kena ibalebale sa na muri iko tu na cudru. Tamata qai cakacaka o Setani, qai nanuma tiko o Setani. Sega. Au na dabe na Sabbath, au na lomani. Sega, loloma tiko vei Jisu, sega ni tiko na vunau e 10. E raica? Baleta vunau e 10 e tekivu mai Ijipita, Kenani, cava kina, sucu kina o Jisu me kauta mai na loloma. Vakabauta sa matata tiko vei keda. Toso. Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word. Koya sa rogoca na vosa ni Jisu, sega ni Sabbath, sega ni vunau e 10. Koya sa rogoca na vosa ni Jisu, io. And believeth on him that sent me. E vakabauti na itukutuku kei Jisu, ni o koya e tiko vua na everlasting life, io. Hath everlasting life, and shall not come into condemnation. Io, sa sega tale ga na cudruvi. But is passed from death unto life. E dua na tikina, dua na tikina, pass from death unto life. E caka duadua ga vei Jisu, sega ni vunau e 10. Baleta vunau e 10 sa cava tu e Kenani, sa sucu kina e dua tale na lawa. Vakabauta vei keda, keda qai wakia vata tiko. Sega, a vunau e 10 e lako tiko mai, sega vakadua ni boko. E bokoca ga ko solia vei Mosese, baleta ni dua tale na lawa vou, lawa ni veisereki, lawa ni bula, sega ni lawa ni macoca, sega ni lawa ni soli katini, e sega, a lawa ni sereki. Soli katini vei Malakai, vei iratou na kena bete. O Jisu na sereki, na veivakabulai, e? Vakabauta sa matata vei keda, toso. But these are written. Right. Qo, ni sa volai, e? Ni sa volai oqo, io. That you might believe that Jesus is the Christ. Right. Me dou vakabauta, vakadinata ni sa Karisito ko Jisu, ia na imatai ni ka meda kila. The Son of God. Io. And that believing you might have life through his name. Right. Sa dewa mai ke, sa tukuni tiko e dua na itukutuku. Mo dou rawata na bula ena yacana. Ni dou sa vakabauta, ke ko vakabauti Jisu, ena vakaitavi na yacana vei iko, me vakadinadina vei iko, se me silitaki iko, se me na maroroi iko na yacana, me na taqomaki iko na yacana. Ko tukuna kina ni sa volai oqo, mo dou vakadinata ni sa Karisito ko Jisu, na Luve ni Kalou, right? Dou sa vakadinadina, right? Dou sa vakadinadinataka. Ia mo dou rawata na bula ena yacana, sega ni rawati na bula vakoi Jisu, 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 au sa vakabauti kemuni. Lai lagalaga sere, lai soli, lai ka kece, sega. Kevaka iko vinakata mo vakabauta, ia na vakabauta ena caka vei iko na cakacaka ni veivakasavasavataki ena yaca. Raica, ni dou sa vakabauta ga ena caka vei iko e dua na ka baleta na yacana. E sega ni baleta na soli, sega ni baleta na nomu lotu, sega ni baleta na italatala, ka kece e dodonu me caka ena cava? Dua na ka ena yaca. Kevaka iko vakabauta, o yau sa vakabauti Jisu. Na vakadinadina me dregati nomu vakabauti Jisu, ena caka vei iko e dua na ka baleta na yacana. Ya na ka e vakamacalataka tiko na iVolatabu. Ya me caka kece vei Jisu, sega vei Mosese. Kena ibalebale, o Mosese sa oti yani. Kena vunau e 10 sa oti. Kevaka tukuni tiko ni sa oti, ni sa oti. Sa oti yani o Mosese kena vunau e 10, qo sa Jisu kena yacana. Right, toso. Right. Rogoca ka qai tukuna o koya qo. And he said unto them, Go you into all the world. Right, sa tukuna o Jisu qo vata na bula tawamudu qo, io. And preach the gospel to every creature. Right, vunautaka na kosipeli, io. He that believeth O koya vakabauta. and is baptized. Qai sega ni vakabauta, o yau sa vakabauta. Sega, ni dua sa vakabauta, papitaiso sara. Right, lesu tale i muri, papitaiso na cava? Rogoca ka tukuna i ke. Ia mo dou rawata na bula ena cava? Ena yacana, sa vakamacala tiko kei o Jisu vei iratou na veiraici tiko, toso i liu. Vei iratou na veiraici tiko qo. Believe and is baptized, ena cava? Ena yacana, shall be saved. But he that believe not, ko ra sega ni papitaiso na yacana, shall be damned. O ira sega ni papitaiso na yacana, era sa na rusa ga. Ko ra papitaiso na yacana, era na bula. Kena ibalebale, e dua wale tiko ga na yaca ena rawati kina na bula. E dua wale tiko ga na sala. E dua wale tiko ga na dina. E dua wale tiko ga na bula. Na yaca ga qo. Koya e cava? Believe and baptize. Kena ibalebale, o sa vakabauta ga, papitaiso sara ena dua na yaca. A raica? Right. Toso, e? Right. And that repentance and remission of sins should be preached in his name. Sa tukuna sara tu ga qo. Sa tukuna sara tu ga qo, Luke 24, 47, sa sega ni yaga tale vei Ba. E? Repentance, kena ibalebale na veivutuni vata kei na bokoci ni ivalavala ca, ena vunautaki ga na yacana. Kena ibalebale na yaco mai dua na gauna me vunautaki na yaca ni sa na lako o Jisu. Baleta ke tiko o Jisu, sega ni yaga na yacana. Se tiko o Jisu, baleta ka ga lutu mai gusuna sa na yaco. Sa lako o Jisu, sa na qai pawa na yacana. Ia ni sa na vunautaki na yacana, remission, ka tukuna na iVolatabu, repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. Tekivu sara ga mai Jerusalemi, me yaco sara mai Viti, vei iko sara na sarasara vakarorogo tiko mai qo mo papitaiso na yacana. Sega ni baleta na soqosoqo lotu, baleta tiko na vosa ni Kalou mo rawata kina na bula tawamudu. Baleta ni vosa ni Kalou ga qo eda na veilewaitaki kina. O Jisu Karisito, nona vosa, tukuna tiko na iVolatabu, a vosa ga nei Jisu, a vosa ga cavuta o Jisu, da na veilewaitaki kina. Sega ni vosa nei Mosese, keda sega ni veilewaitaki kina na vunau e 10, a vunau e 10 sa dabe oti na kena veilewai. Qo na veilewai levu, vosa ga nei Jisu, vakabauta sa matata tiko vei keda. Right. Rogoca, sa qai mai lako gona qo ratou na cakacaka. Sa lako oti o Jisu, sa qai sovaraki na Yalo Tabu. Qai vosa qo o Pita qo, sa vosa na Yalo Tabu, ni sega ni tu vei Pita, e levu qai vaka tale qo. Sega ni bibi ka tukuna o Pita, bibi ka tukuna o Jisu. Ke sa sega ni bibi ka tukuna o Pita, sa sega ni bibi ka tukuna na Yalo Tabu. Ke sa sega ni bibi na ka tukuna na Yalo Tabu, Jisu sa sega ni tiko e vuravura. Vakayago. Sa lako na yalona ga sa tiko qo. Na yalona sa curumi Pita, qai vosa qo o Pita, qo sa sega ni o Pita. Sa vosa o Jisu, na yalo i Jisu. Me tokona, me vakadinadina ni o Pita na witness ni siga ni veilewai. Rogoca ka qai tukuna o Pita. Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Ke vinakata na bula tawamudu sa tu ga vei Jisu ena vuku ni cava? Vuku ni yacana. Baleta na tamata sa vakabauta papitaiso, tukuna tiko na Luke, tamata sa vakabauta papitaiso. Cava tukuna tiko mai na tikina e muri da raica tiko ya? Na veika kece me na caka ena yacana. O koya ga qori e cava? Iko na papitaiso na yacana qai receive-taka na gift of the Holy Ghost. Ke sega ni papitaiso na yacana, ke sega ni receive-taka. Sega ni rua, sega ni tolu na gaunisala iko na receive-taka kina na gift ko e lako mai vua na Yalo Tabu. Na gift e lako mai vua na Yalo Tabu ni boko lako na iVolatabu na yaca i Jisu. Na Na vanua oqo qai curumi kina o Setani, qai vagataka na veigaunisala eso me qai, koya parofisai, koya cava. Ena, sega. Sa sega ni o bokoci na me vula ca na yacana, o na sega ni risivitaka na Yalo Tabu. Se na gift ni Yalo Tabu, na sega. A dui vosavosa tu qo, a vosa vavereverea tu qo. Baleta na cava? Ni o sa papitaiso ena yaca i Jisu, o tukuna tiko na iVolatabu, a release na bokoci. A forgive, a vosoti. O Jisu tukuna o koya, forgive, ke babale mai na ulunivanua o Erepi, ko sa vosoti ira, baleta o koya vosota. Ia sega ni lai bokoci kina na nomu ivalavala ca, na papitaiso ena yaca i Jisu, sa qai boko na nomu ivalavala ca. Baleta ni kena lako tiko mai oya o ira na Isireli, ni mate na bulumakau vata kei na me, sega vakadua ni boko na ivalavala ca, baleta na dra ni manumanu. A dra ga ni dua na tamata qai rawa ni bokoca na ivalavala ca. Mai na bulumakau kei na me, ubi wale tu ga kina, me ra qai holy tiko, vakadonui tiko ni ra dabe na Sabbath. Mate na me vata kei na bulumakau, dabe na Sabbath, qai ra na holy. Ia oqo, sa sega ni holy, sa boko sara na nomu ivalavala ca. Ke babale sa tamata yalododonu. Sega ni tamata lotu, tamata yalododonu. Vakabauta sa matata vei keda, toso, e? Vakaroti vei keda, e? Right, Jisu. Vakaroti vei keda. O Jisu kei na gauna oqo. Oqo da sa raici Jisu, dua, na gauna oqo, sa kilai ga kina o Jisu. Sega ni o kilai Jisu vakayago. Sa kilai ga o Jisu kei na yacana, baleta gauna ni Yalo Tabu. Sa yali o Jisu, vei o Jisu, vakayago. Sega, o koya sa lako cake tale, sa vakadinadinataki, sa lako cake tale lomalagi. Ke baleta ke lako i lomalagi, na gauna oqo ena pawa ga na yacana. Na yacana me tiko na veiyasai vuravura taucoko. Right, na bula tawamudu, mai vei Jisu ki na gauna oqo, a cava e pawa kina? Papitaiso, rogoca. Au sa vosa dina ena mata i Karisito. Right, au vosa tiko o Paula oqo, io. Au sa sega ni vosa lasu. Sa vakadinadina tale ga vei au na noqu lewa e loma ena Yalo Tabu. Right, sa tukuna sara o koya na lewa e loma na Yalo Tabu. Baleta o koya cava? Papitaiso ena yaca i Jisu o Paula. A Yalo Tabu e tiko e lomana, rogoca. Niu sa rarawa vakalevu. Right, dua na rarawa levu e tukuna tiko o Paula ni veivakamacalataka vei keda na vakarorogo tiko oqo. A cava e rarawa, baleta na cava? A sa yaluma tiko ga na lomaqu. Rarawa, yaluma tiko na lomana, baleta na cava? Rogoca. Ni kau sa dau gadreva meu tawase tani vei Karisito ena vukudra na wekaqu. Right. Rogoca na ka vakamacalataka tiko o Paula oqo. O koya sa rawata na bula tawamudu vei Jisu Karisito. Qai raici iratou na dabe toka na Sabbath, qai mosi na yalona, baleta ratou dodonu me ratou lako sara mai, papitaiso sara ena yaca i Jisu. Koya mosi tiko na yalo i Paula. Au sa papitaiso sara ena yaca i Jisu, sa rawata na bula tawamudu. O ratou na wekaqu, ratou sega ni mai papitaiso ena yaca i Jisu, ratou dabe toka na Sabbath. Koya oqo koya e bibi tiko kina na yalo i Paula, koya vakamacalataka tiko oqo. Ena vukudra na wekaqu. Io. O ira era sa wekaqu dina vakayago. Right, ko ratou na wekana, ko ratou na yavusa 12, wekana vakayago, sega ni wekana vakayalo. Wekana vakayago, ko mositi iratou tiko oqo o koya, o ratou na Isireli vakayago, ko ratou tiko mai qo Isireli. O koya mositi ira tiko o Paula, baleta na cava? Ni ra sa mai duidui ni o Paula, o koya e dua ma tu vata kei ira. Qarava tu na Kalou vakayago. Ka kece e caka vakayago. Na gauna sa mai papitaiso kina ena yaca i Jisu Karisito, sa sucu vou, sa vakayalo, sa solia na rest o Jisu vua. Right, rogoca. Era sa luve i Isireli. Io. Sa nodra tale ga na vakabau me ra gone. Rogoca, rogoca na ka tukuna ke o Paula, vica na ka tukuna o Paula ke. O ira na luve i Isireli, luve i Jekope, io. Nodra tale ga na cava? Na vakabau me ra gone. Na vakabauta me ra gone, io. Kei na iukuuku. Kei na iukuuku. Kei na veiyalayalati. Kei na veiyalayalati. Kei na soli vunau. Kei na soli vunau ko na vunau e 10. Kei na ivalavala ni soro vua na Kalou. Kei na ivalavala ni soro vua na Kalou. Kece kece ya ko na mate na bulumakau, na me, kei na kece ya, io. Kei na vosa ni yalayala. Kei na vosa ni yalayala. Nodra kece na Isireli Jiu ko e mosita tiko o Paula. Io. Sa nodra ko ira na qase. Nodra mai vei ira na nodra qase. A sotubu mai vei ira na Karisito me vaka na yagona. Gauna e tubu mai kina o Karisito me vaka e dua na tamata vakayago. O koya sa lewa na ka kece ga. Raica, o cei e lewa na ka kece ga? Koya e tubu mai na kedra maliwa era sega tu ni kila. Koya solia ga na ivunau vei Mosese. O koya sa lewa na ka kece ga era sega ni kila ni a tubu mai na kedra maliwa. Ena vuku tukuna tiko na ivola ni Joni. Lako mai o Jisu i vuravura, sega ni kilai koya tu o vuravura, ni o koya ga qori a solia na ivunau vei Mosese. Era qai sega ni kilai koya. Ke ra kilai koya, ke ra vakabauti Jisu sara, ni o koya ga solia na ivunau. Ka ga lako mai gusuna sa na vakabau. Ke ra sa sega ni kilai koya, io. Na Kalou sa vakarokorokotaki ka tawamudu. Right. Ke vakarokorokotaki na Kalou me ra kilai Jisu kei na ka e vinakata o koya me da cakava. Ni cava? Da sega ni via kilai Jisu, rogoca, toso. Io. Ia sa sega ni vaka sa sega ni yaco na vosa ni Kalou. Sa sega ni vaka ni yaco na vosa ni Kalou, baleta na cava, rogoca. Ni ra sa sega ni Isireli dina ko ira kece sa mai vei ira na Isireli. Sa raica, raica ka tukuna o Paula, e sega ni Isireli dina ko ira tiko oqo, ko ira dabe tiko na Sabbath, ko ira Sabbath keeper, e sega ni o ira Isireli dina. Baleta rogoca, baleta na cava na vuna, rogoca. Era sa sega tale ga ni luvena ko ira kece ga na kawa i Eparama. Sa raica? O ira sega tale ni luvena, era kawa dina ni Eparama, kevaka da tukuna tiko o keda. O keda kawa Eparama, o ratou a tukuna o ratou vei Jisu, keitou na kawa Eparama. Era sega ni luvena dina, sega ni kawa dina, rogoca. O cei na kawa dina? Ia na kawa i Aisake ga ena vakatokai me nomu kawa. Right. Na yalayala e caka vei cei? Caka vei Eparama. O cei na yalataki? O Aisake. O cei na luve ni yalayala? O Jekope. Ena duidui tiko, rogoca. Sa kena ibalebale oqo. O kena ibalebale, rogoca. O ira na luvena vakayago. Right. Rogoca qo kena ibalebale. O ira na luvena vakayago ko ira na Isireli Jiu tiko qo. Era sa sega ni luve ni Kalou. Sa dua na itukutuku bibi. Sega sara tu ga. E na vuna o Isireli qo sa sega ni tiko vata kei ira na Kalou. Ke o sega ni kila, mo kila nikua. O ira na luvena vakayago, ko ira na Isireli vakayago, era sa sega ni luve ni Kalou. Na luve ni yalayala ga era sa vakabau me kawa. Kena ibalebale na luve ni yalayala ga koya a caka mai vei Eparama, koya a lako vei Aisake, vei Jekope, koya ga qori ko ra lako tiko mai era vakabau. Io, na lawa vata kei na ivunau sa mai cava ni dua sa vakabauti Jisu, sa qai Isireli vakayalo, koya e vakabau ena mata ni Kalou. Koya qo na kena duidui. O ira na luvena vakayago era sa sega. Ke tu ke lako tiko Isireli, o na Kalou tiko kina. Isireli sega ni tiko kina. O Isireli sa tiko ga vei ira sa papitaiso ena yacana. Ena bibi ni ka eda sega tiko ni kila, e tu ga qori e kena vakamacala. Keda qai mataboko na matada, didivara na daligana, baleta ni da lotu tiko. Lako tani meda mai na lotu. Iko na qiri kila na ka e vosa kina na iVolatabu. Dola na matada, dola na daligada, e? Vakarau cava vei keda, e? Io. Qo, na gauna qo, rogoca. For where a testament is, rogoca na Iperiu, io. There must also of necessity be the death of the testator. Ke dua sa yalayala. Ke dua sa yalayala, ke me mate mada ko yalayala. Mai yalayala o Mosese, sega vakadua ni yalayala o Mosese. Ya na vuna e soli kina na ivunau mai na uluvu ni Orepi, e soli wale ga na ivunau. Ke qai tukuna tiko na iVolatabu, ke dua sa yalayala, e yaga me mate mada ko yalayala. O cei me mai yalayala? Tukuna o Jisu vei iratou na tisaipeli, au sa lako cake. Au na lesu tale mai. Au na mai kauti kemudou na vanua tiko. Na lesu vakarua mai na nodratou na tisaipeli, qori na yalayala. Kevaka sa yalayala, e yaga me mate mada ko yalayala. O cei e mate? E dua ga e mate, dela ni Kalivari, o Jisu. Kena ibalebale na vosa kece e lutu mai na gusu i Jisu, mai na Maciu, mai na Marika, mai na Luke, mai na Joni, mai na Cakacaka kei na Vakatakila, a vosa kece nei Jisu kei na ka kece e tukuna vei iratou na tisaipeli me ratou cakava, sa na pawa kece, sa na yaco kece, baleta ni o koya a yalayala qai mate. Ya na vuna ko tukuna kina, for where a testament is, there must also be a necessity be the death of the testator. Kena ibalebale, ke dua e yalayala, e yaga me mate mada o koya e yalayala. Tikina 17, Brother Fred. For a testament is of force after men are dead. Kena ibalebale, ke dua sa yalayala, me qai mate o koya e yalayala, sa vakacava na kaukauwa ni vosa qori? Sa vakacava na pawa ni vosa qori? Sa vakacava na cudru ena cakava o koya e lesu mai qo, ni nona vosa o koya e yalayala kina qai vakatanitaka tu na tamata? Sa vakacava na cudru, ogaoga ni Kalou? Otherwise, it is of no strength at all while the testator liveth. Kevaka ke sega ni mate o Jisu, rawa ni da vakaveitaliataka na nona vosa. Me vaka ni sa mate o Jisu, keda qai vakaveitaliataka, sa dua na veilewai rerevaki sa na yaco mai qo. Na taro. Vakacava o keda? Noda veitaliataka tu, dua ga vei tauyavutaka tu dua na soqosoqo lotu, tauyavutaka tu, vakayagataka tu na vosa ni koya e mate me pawa me lesu na tamata ki na nona bula tawamudu. Da qai veisoqosoqotaka tu. Ni o koya e lako mai na kawa, keda qai veisoqosoqotaka tu. Vakabauta sa matata vei keda, a? Right, vakatikotiko vei keda, io. And whatsoever you do in word. Ya na vuna me tukuni kina tikina qo, me tikotiko vei keda. Ya na vuna koya me tukuni sara tiko na tikina qo. And whatsoever you do, na gauna qo, na gauna qo. You do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God. Iko na sega ni rawa vakadua ni na tukuna na Kalou mo vakavinavinakataka ke sega ni caka na yacana. Ka kece. Kedatou sa qai lotu ga tou qai vaka tiko. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Sa vakavinavinakataki kemuni. Ia ni tukuni mo ni papitaiso na yacana. O sega. Qori sega ni tu vakavuli. O ia mo qai vakavinavinakataka vakacava na Kalou ni sega ni papitaiso na yacana. Rogoca ka tukuna na iVolatabu. Na ka kecekece dou cakava, dou cakava se dou vosa kina, e caka kece ena yaca i Jisu. Right. Cava soti e caka kina? Yaca i Jisu me tini vei keda. Right. Papitaiso. Yaca i Jisu. Tauvimate, masulaki na yaca i Jisu. Vakamau, vauci na yaca i Jisu. Vakavinavinaka, caka na ka kecekece dou cakava e caka na yaca i Jisu. Sa tukuna meda papitaiso na yaca i Jisu, tukuna o eso. Sega, keitou sega ni papitaiso na yaca i Jisu, keitou papitaiso Tamana, Luvena, Yalo Tabu. Keitou, ni tu vakavuli, keitou sega ni vakabauta na papitaiso. Rogoca, sega ni vakabauti kina na papitaiso. Qo na curucuru ni matanitu ni Kalou. Na digidigi sa kaci tiko na Turaga vei keda na iotioti ni gauna oqo. Na digidigi nodaru. Dua na ka e tawasei keda tiko. Sega ni tou soqosoqo lotu, ni tou talatala. O nomudou italatala kei nomudou isoqosoqo lotu, sega ni kilai na mata ni Kalou. Na mata ni Kalou kilai le ga o cei e curu kina na mata ni katuba, kei cei e tu i tuba. Koya le ga ya. Kena ibalebale, koya e tu i tuba, kei koya e tu i loma, ni kaya tu o Jisu, o koya na sala, o koya na dina, o koya na bula, o koya na matamata, o koya tale na katuba. Rokovi, dokai, vakavinavinakataki na Kalou kei na nona vosa, rogovi keda na mataka edaidai. Dou sobu na masu, vinaka vakalevu Turaga. Nomuni vosa sa talai ena siga ni talewale, me na vakarokorokotaki kina na yacamuni, masu ena yacamuni Jisu neimami isoro, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga.